De kabinetten Mike Eman 1 en 2 gaven ook geleend geld uit als water. Ku otro palabra, gabinetenan Mike Eman 1 i 2 a gasta hopi plaka fiá. Pero tin un diferensia hopi grandi. Maar dat werd veelal besteed aan zaken waaraan de bevolking jarenlang plezier heeft. Zoals nieuwe wegen en de renovatie van wijken. Komo invertí den e kosnan ku bo por mira, den infrastruktura, den mehorá e barionan. Bo por bisa kiko ku bo kier, pero bo a wak unda e plaka a bai. I por a gasta e plaka mas efisiente, por tabata tin mehorashonnan den manera ku a manehá? Klaro ku sí, pasobra semper bo pais mester aspirá pa mas. Semper bo pais mester aspirá pa bo prosesonan ta mas profeshonal. Semper bo pais mester tin e ambishon pa bai dilanti. P'esei nos por bisa ku siguridat ku nos por alkansá nivelnan mas halto. Pero no ta pa falta di ambishon di e gabinetenan ku a pasa. No ta pa falta di kere ku nos por elevá e nivel di bida di kada siudadano den e pais aki. Anto ora ku bo ta sigui lesa, i no ta, by the way, no ta solamente e artíkulo aki, pero e artíkulo aki ta verwijs na lokual CAFT ta bisa. Volgens het CAFT excessieve, maar het opmerkelijkste is de volgens het CAFT excessieve stijging van de uitgaven aan huur van gebouwen. Tambe ta papia, CAFT ta papia ku e salarionan ta, bo tin mas i mas hende ta wòrdu tumá en dienst den e aparato gubernamental, bo gastunan ta birando mas grandi. Anto, si bo ta kere ku lokual bo ta sembra, bo ta kosechá, bo ta wak un gobièrnu ku ora ku nan tabata den oposishon a grita mega debe i lokual nan ta kosechando ta un mega debe di bèrdat. Bo ta wak un gobièrnu ku a grita mal gobernashon finansiero i lokual nan ta kosechando ta mal gobernashon di bèrdat. Nan a keha tokante medida i bo ta wak un gobièrnu ku ta kosechando awo lokual nan mes a bisa. Pero tin un alternativa, tin solushon i esei ta kuminsá ku un kambio di vishon. Bo mester hendenan ku ta kere ku Aruba por mihó, ku tin e ambishon pa hisa e nivel di bida di kada siudadano na e pais aki. Nos mester kuminsá ku esei. I parti di esei ta un gobièrnu ku ta kere den diálogo di bèrdat. Pasobra si bo ta wak kada un di e medidanan aki, e diálogo a bin despues ku nan a inventá e medida. Pero bo mester un gobièrnu ku ta inventá kualkier medida huntu ku e pueblo. Ban wak kiko nos por hasi huntu. Tin biaha nos mester tuma desishonnan difísil. E pueblo ki a yega di hasié den pasado, e pueblo aki por hasié di nobo, pero huntu. I e meta mester ta e benefisio, e benefisio di abo komo siudadano. Pasobra abo no tin e fallback position, abo no tin e trabou lukrativo ku ta wardando pa bo. Abo, lokual abo tin ta e Aruba ku huntu nos a traha.